Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа иҽалаирхәит атәылахьчара аминистрра аҟны имҩаԥысыз агәырӷьаратә еизара. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымшныҳәа иазку аруаа рпарад аҽазыҟаҵара хада мҩаԥысит Аҟәа. Зсоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу есымза аԥаратә цхыраара рырҭалоит. Аԥсихиатриатә цхыраара аҟаҵаразы аԥҟара шьақәырӷәӷәоуп. Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылеит ақәҵарақәа жәпакы. Аҟәатәи 14-тәи абжьаратә школ аҿы еиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Аԥсны анхамҩа ахарџьала еиҭашьақәыргылоуп Гагратәи аҭоурыхтә дәыӷба анҿасырҭа «Абааҭа». Цәыббрамза 26 рзы Аԥсны аҵеицәа Аҟәа ахақәиҭтәразы излагаз ажәылара иацырҵон. Мраҭашәарахьтәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ралцара иалагеит Аҟәа аҳабла ҿыц аҟынтәи. Иагьрылшеит 20-тәи абжьаратә школ ахыбра аҟынӡа анеира. Уи аамҭазы аӷа имчқәа еизакны 15-тәи абжьаратә школ аҿы дтәан, аха аԥсуаа абзарбзанқәа рыла ирылахысуа ианалага, рхырӷәӷәарҭақәа ааныжьны ибналеит. Уи аамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра егьырҭ архәҭақәа аихамҩа иавсны ақалақь агәахьы инаскьон. Цәыббра 26 рзы Мрагыларахьтәи афронт аҟны аибашьра ӷәӷәа цон. Ақырҭқәа уи аҽны изныкымкәа ажәыларақәа еиҿыркааит. Уаанӡа аԥсуаа рхырӷәӷәарҭақәа иреихсуан абзарбзанқәа рыла. Ҳаибашьцәа ахьыҟаз аҭыԥ ҩынтә азааигәахара рылшеит, аха убас шакәызгьы, дара амҩаду рызҭамырцәит. Аидысларақәа раан ақырҭқәа рыкәылҵтәы техника аахаҭан, иҭархан 300-ҩык инарыцны ампыҵахалаҩцәа. Уи аҽны аԥсуа еибашьцәа рнапахьы иааргеит акәылҵтәы техникеи абџьари аџьаԥҳани маҷымкәа. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар рпоет, аиҭагаҩ, алитератураҭҵааҩ, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Мушьни Лашәриа. Ҳазҭоу ашықәс азы 86 шықәса ихыҵит, аха ааԥсара иқәмызт. Амилаҭ литература ҭиҵааит, ажәеинраалақәа иҩуан, Аԥсуа ҭҵааратә институт алитература аҟәша деиҳабын. 2010 шықәсазы Евгени Онегин ахьеиҭеигаз азы Урыстәыла ахада Дмитри Медведев Пушкин имедал ианеишьахьан. Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа иҽалаирхәит атәылахьчара аминистрра аҟны имҩаԥысыз аизара. Уи иазкын Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 31 шықәса ахыҵра. Иара иазгәеиҭеит, атәыла ахьыԥшымразы иеибашьуаз рыԥсҭазаара иеиҵагылоу аҿар рзы ишҿырԥшыгоу. Товарищи офицеры, для меня, как главнокомандующего вооружёнными силами, большая честь в преддверии великого праздника Дня Победы и Независимости встретиться с вами, защитниками Родины. Прошёл 31 год с того дня, как наши доблестные воины под командованием национального лидера Владислава Ардзинба освободили Абхазию от грузинских оккупантов. Многие из тех, кто сидит в этом зале, принимали участие в Отечественной войне, героически сражались за свободу родной земли. Вы по-прежнему в строю, передаёте свой опыт и знания молодому поколению. Ваш жизненный путь является ярким примером бескорыстного служения Отечеству. В канун Дня Победы в Отечественной войне мы обязаны вспомнить тех, кто отдал свои молодые жизни за свободу Абхазии. Мы преклоняем перед их светлой памятью свои головы. Бесконечно благодарны отцам и матерям, воспитавших бесстрашных героев. Товарищи офицеры, страна гордится вами, верными солдатами Родины. Вооружённые силы Абхазии совместно с российскими коллегами сегодня надёжно охраняют рубежи нашего государства. Руководство страны делает всё возможное для улучшения материально-технического обеспечения нашей армии, и в этом направлении работа будет продолжена. Дорогие друзья, искренне поздравляю вас с праздником, Днём Победы и Независимости. Желаю каждому военнослужащему крепкого здоровья, успехов и благополучия, мира и процветания нашим семьям. С праздником, дорогие друзья! Аҩыза акомандаҟаҵаҩ хада, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа, Аԥсны ажәлар, арҭ амшқәа рзы Аԥсны иазгәаҳҭоит игәырӷьароу мшныҳәа ду, 1992–1993 шықәсқәа рзтәи Аԥсны жәлар Џьынџьтәылатә еибашьра иго аиааира амш. 1992 шықәса нанҳәа ашьа каршуа ҳадгьыл иқәлаз аӷа аӡәк еиԥш еиҿагылеит ҳажәлар. Аӷа иҭархаразы иааины иааҳавагылеит Нхыҵ Кавказ республикақәа рҟынтәи ҳашьцәа, Алада Урыстәылатәи аказакцәа, аҳәаанырцәтәи адиаспора рхаҭарнакцәа, аиаша иашьҭаз зегьы. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрыԥхьагылеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Иахьа Аԥсны ахы-аҵыхәа иҩнаҭацыԥхьаӡа иазгәаҳҭоит ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Иаҳгәалаҳаршәоит аибашьра адәаҿы иаанхаз, иахьатәи амш иахьымӡаз. Ҳхырхәоит афырхацәа рҿаԥхьа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны атәылауаа, асасцәа, гәыкала ишәыдысныҳәало жәлар зегьы ирзеиԥшу ари аныҳәа ду, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, анасыԥ, зегьы ирызкнызааит, илашазааит уаҵәтәи амш. Атәылахьчара аминистрраҟны гәыԥҩык аруаа чынла иҳараркит. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа Аслан Бжьаниа иусԥҟақәа дрыԥхьеит. Аполковникцәа Вадим Кортааи Давид Бжьаниеи аинрал-маиор ичын рыҭан. Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымшныҳәа иазку аруаа рпарад аҽазыҟаҵара хада мҩаԥысит Аҟәа Ахьӡ-аԥша абаҳча аҿаԥхьа. Цәыббра 30 рзы шьаҿеиқәшәала имҩасуеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра Аҟәатәи агарнизони Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә маҵзуреи абыжьбатәи арратә базеи. Иааидкыланы 500-ҩык инареиҳаны аруаа аусмҩаԥгатә иалахәуп. Ари аныҳәа есышықәса имҩаԥаҳгоит, есышықәса еиԥш ҽазыҟаҳҵон. Ҳа ҳусқәа ирылагӡаны ҩымз ахи аҵыхәеи рыбжьара абра иалахәу архәҭақәа зегьы исхәаш иааиуан, абра ҳҽазыҟаҳҵон. Амчыбжь ахы аҵыхәа дара рырхәҭақәа аҭыԥ аҿы уа рҽазыҟарҵон. Аҟәа иаҵанакуа архәҭақәа алахәуп, нас иахьа ҳҩызцәа аурысцәа абыжьбатәи абаза аҳәаа зыхьчо архәҭақәа аурысцәа убарҭгьы иалахәуп, иаҳа иааркьаҿны, иаҳа иааркьаҿны имҩаԥаҳгоит, ҳаԥхьаҟа ҳазыԥшуп, аиубилеиқәа аныҟало иҵегьы инеиҵыхны имҩаԥаҳгоит. Аҿар иазыхиоуп, ҳарҭ еснагь иҵегьы еиӷьзар ҳҭахуп, иҵегьы еиҿкаазар ҳҭахуп. Иҳагқәа акы ыҟазаргьы, еснагь аамҭа иалагӡаны иҳариашоит. Азыҟаҵаҩыс дрымоуп аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, агенерал-полковник Ҵәыџьба. Ажәлар зегьы ныҳәа азыҳәан шәааҳаԥхьоит, шәгәы иаахәар ҳҭахуп, ижәбар ҳҭахуп ҳар иахьа изеиқәшәо реиҿкаашьа, рныҟәашьа, реилаҳәашьа. Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа Аиааира амш аламҭалаз ауснагӡатә еиҿнакааит. Уи рхы аладырхәит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа, аполитикцәа, аиҩызара зыбжьоу атәылақәа рҟынтәи адипломатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, Москва иҟоу аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа. Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа иазгәеиҭеит, ареспублика ахьыԥшымрахь амҩа уадаҩ ишанысыз, аха уи шбашамхаз. Иахьа ҳара ҳтәыла ахы иақәиҭуп, ҳҳәынҭқарра арӷәӷәаразы, ҳбызшәа, ҳаҭҵаарадырра, ҳкультура, ҳатрадициақәа реиқәырхаразы алшарақәа ҳамоуп, иҳәеит иара. Аиааира иахьеиԥшым ари 31 шықәса рхыҵра амш аҳаҭыр азы еиҿкаахоит аныҳәатә усқәа жәпакы, ԥсра зқәым архәҭа акциа налаҵаны. Есышықәса еиԥш сынтәагьы зықьҩыла иҭахаз ҳаибашьцәа ргәалашәара иазку акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» еиҿнакаауеит Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә ахьӡ-аԥша амузеи. Уи аҟны ацхыраара рырҭоит Аԥсны атәылахьчара аминистрреи аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки. Акциа амҩаԥгара иалахәуп ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, убасгьы аҳәса, аибашьра аветеранцәа, ауацәа, аҭынхацәа. Иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа аҩны измоу, ишәыманы шәааины шәалахәырц ҳшәыҳәоит ари акциа. Иҟоуп даҽа зҵааракгьы. Ауацәа, аҭынхацәа, ҳара ҳархив аҟны иҟоу афотосахьа шьҭыхны иалахәырц зҭаху, ҳшәыҳәоит заанаҵы иааирц абрахь, ҳахьеизо аҭыԥ аҿы. Уи ахақәиҭра ашҭаҿы ауп. Ҳара аизара ҳалагоит асааҭ 9 инаркны. 10 рыбжанӡа иааир ҳҭахын ауацәа, аҭынхацәа, избан акәзар, уи аамышьҭахь ҳара ҳфотосахьақәа шаны аҿар идҳаркуеит. Усҟан аԥшаара цәгьахоит азыҳәан, ауацәа, аҭынхацәа, еиҭа исҳәахуеит, заанаҵы иҳадҵаалар ҳҭахын. Акциа «Ԥсра зқәым архәҭа», хыхь ишысҳәахьоу еиԥш, ҳаизоит, амҩаԥгаразы ҳаизоит ахақәиҭра ашҭаҿы, асааҭ 9 инаркны. Аиҿкааҩцәа уа ҳҟалоит асааҭ 8 инаркны. Фотосахьақәа ҳаманы, иахәҭоу ареквизитқәа ҳаманы. 11 рыбжазы ҳара ҳмазеизароуп астарт азыҳәан. Асааҭ 11 рзы амҩақәа аидгылареи Арӡынбеи амҩа аихтақәа рҿы абра ҳааины ҳгылазароуп. Усҟан ҳара адырра шааҳауаз еиԥш, ҳнарышьҭахь ҳҿынаҳхоит атәылахьчара аминистрра еиҿыркааз аппарат коробкақәа. Иҟалоит аамҭа маҷк аҽаԥсахыр, убригьы иазхиазар сҭахуп акциа алахәцәагьы, ауаажәларгьы, избан акәзар, ашәҭқәа шьаҵәрақәа рышьҭаҵаразы шаҟаҩы ҟало макьана иҳаздырӡом, убригьы ҳазхиазароуп. Арӡынба имҩеи Аидгылара амҩеи реихтаҿы ҳашгылоу, адырра анҳаулак ҳҿааҳхуеит, иара абри амҩала, Аидгылара амҩала ҳааиуеит апарк аҟынӡа. Уаҟа иаҳҭахуп маҷӡак ҳааидкыланы, уаҟа знышә напы ыҟоу ҳнареихырхәарц. Маҷӡак ааҭгылара ҟалоит. Уи нахыс ҳанысуеит ари амҩа, ҳабжьалоит Лакоба имҩахь. Лакоба имҩа аҟынтәи ҳанылоит Леон имҩа. Леон имҩа аҟынтәи Гәлиа имҩа ҳаныланы, ҳара ҳахьалагаз ахақәиҭра ашҭахь ҳнижьуеит. Убраҟагьы ихыркәшахоит ари акциа. Акциа аиҿкаараҿы иҳацхрааз рыдагьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҷыдала иҳацхрааз ауаа. Уи зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара «Гаруда Экспресс», насгьы ИП Чантуриа. Даара ацхыраара ҳарҭеит атранспорт аиҿкаараҿы «Гаруда Экспресс», ИП Чантуриа ԥара-шьарала дҳацхрааит. Аҟәа ахақәиҭра амш аҽны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра русура рӷәӷәахоит. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ҟәша аиҳабы Асҭамыр Ҳагәышь иажәақәа рыла, ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы ихысыз ашьаус иақәдыршәар ҟалоит. Даанкылоуп Ираклий Багателиа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Цәыббра 24 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵараиурҭа ауада абжьаларҭаҿы 36 шықәса зхыҵуа Ираклий Багателиа Аԥсны иԥшьоу амитрополиа ахеилак ахантәаҩы аб Дараҭ иахь инапы шьҭихит, хаҭала дахьицәымӷыз азы. Аҟәатәи аҳаирбаӷәазаҿы аҳәынҭқарратә ҳәаахысраз аушьҭырҭатә ҭыԥ еиҿкаахоит. Уаҟа аус рулоит аветеринартә, акарантинтә, асанитар-епидемиатә маҵзурақәа. Зсоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу Аԥсны ауааԥсыра есымза ԥарала ирыцхраалоит. Иара убасгьы аԥсихиатриатә цхыраара аҟаҵаразы аԥҟара шьақәзырӷәӷәо адокумент ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны ирыдыркылеит. Абарҭи егьырҭ азҵаарақәеи ирызкын Аԥсны аминистрцәа реилазаара имҩаԥнагаз аилатәара. Есышықәса ацитрустә сезон аламҭалаз Аԥсны аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәоит ашәырхказы зегьы иреиҵоу ахәԥса. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҟаиҵаз адыррала, сынтәа 37 000 тонна рҟынӡа зхаҭабзиара ҳараку аҽаҩра иазыԥшуп. Аиҳабыра реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз ахәԥса инақәыршәаны, кьылак амандарини аԥаҭырқали рзы 45 мааҭ азгәарҭеит, алимон 42 мааҭ, истандартым ашәырхказы 10 мааҭк. Ашәахтәқәагьы Аԥсны аганахьала иҟаӡам, аха иҟоуп Урыстәылантәи аганахьала НДС ҳәа изышьҭоу аҭагалараан 10 процентк ирго, убри 10 процентк иарбан ахәу аҟынтә иахьырго, избанзар ишаҟа ирацәоу ала, убриаҟара ирацәаны нас иақәшәоит ҳәаа ахыгараан. Ҳара уажәы сазааҭгылар сҭахуп иара ҳаззыԥшу, нас, ацитрус сезон ицәгьамхароуп, избанзар излаҳамоу аинформациа араионқәа аҟынтә ишаарышьҭыз ала, 37 000 тонна еиҵамкәа зхаҭабзиара бзиоу апродукциа ҟалараны иҟоуп. Уажәы абри, нас, изыбзоуроу ацхыраара рыман анхацәа, ирыман уи аҭагылазаашьа, амшқәагь бзиан, иара ахаҭабзиара бзцәгьаӡам иҟоу иаҿу, убри аҟынтәи ҳгәы иаанагоит, нас, иоуеит ахәгьы, иоуеит, нас, аҭира ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа. Аҳәаа ианахырго, нас, Урыстәылатәи аганахьала ҳара ҳазалхцәа, ҳаспециалистцәа дара еицәажәара мҩаԥыргоит. Ҳара ишьақәҳаргыло ахә еснагь иақәшаҳаҭӡам дара Урыстәылатәи аспециалистцәа, избанзар дара еиҳарак иззааиуа аџьармыкьаҟны иҟоу ахә анырбо убри аганахьалоуп, аха ҳара ишьақәҳарӷәӷәеит, нас, абри амандарина ааӡараан шаҟа, нас, расход амоу, шаҟа уаҩы изтәу, убри хәыҷ маҷк иацҵаны априбыль ҳәа ззышьҭоу, нас, феида нацҵан, 45 мааҭ ҳәа ишьақәҳаргылеит. Ирыдыркылар, 45 мааҭ аҟынтә иргалоит абри НДС 10 процентк ҳәа изышьҭоу, уи макьана еицәажәаран иҟоуп, аха есышықәса нас маҷк еиҳаны иҟарҵоит дара, аха зегь дароуп еизааиуеит ҳара ҳцифрақәа. Аҟәатәи аҳаирбаӷәазаҿы аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысраз аушьҭырҭатә ҭыԥ еиҿкаахоит. Уаҟа аус рулоит аветеринартә, акарантинтә, асанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа. Амшхәаԥштәы аҿы иқәгылаз азҵаарақәа ируакын ҳтәылаҟны аԥсихиатриатә цхыраара аҟаҵара аԥҟара. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иажәақәа рыла, ари аҩыза адокумент раԥхьаӡа акәны ирыдыркылеит. Уи ишьақәнарӷәӷәоит аԥсихиатриатә цхыраара аҟаҵара, мчыла ачымазцәа рышьҭаҵарагьы убрахь иналаҵаны, амедусзуҩцәа рзинқәеи руалԥшьақәеи, аԥсихикатә чымазара змоу рзинқәа. Ари агәыԥ иаҵанакуа ачымазцәа ацхыраара рыҭареи рзинқәа рыхьчареи русхкаҿы аусбарҭақәа рҭакԥхықәра. Иара убас ишәарҭоу аԥсихикатә чымазара змоу рҟынтә атәылауаа рыхьчара аԥҟара. Аԥсихиатриатә цхыраарахь иаҵанакуеит ачымазара аҭҵаара, ашьақәырӷәӷәара, азԥхьагәаҭара, ахәышәтәра. Аилатәараҿы иахәаԥшны ирыдыркылеит Аԥсны атәылауаа, иара убас ҳҳәынҭқарраҿы анхаразы ииашоу азин змоу, асоциалтә цхыраареи ахьчареи зҭаху аҳәаанырцәтәи атәылауаа, мамзаргьы атәылауаҩра змам ауааԥсыра рзы есымзатәи аҳәынҭқарратә цхыраара ашьақәыргыларазы ақәҵара. Уи инақәыршәаны, уаанӡа аус зуаз ақәҵара аанкылоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҿыц ирыдыркылаз инақәыршәаны, зықьмаҭ зауаз, зҭагылазаашьа уадаҩыз аҭаацәарақәа ироуа ахашәалахәы ззымхо ацхыраагӡақәа 2000 рахь ирзышьҭырхит. Ари аҭаацәара ацхыраара рзуа рышҟа иаҵанакуеит, иаҳҳәап, аинвалидцәа актәи аҩбатәи агәыԥ змоу, аусура злымшо, ахәыҷқәа аныда-еибыда инхаз, аҭаацәарацәа, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа, иара убас егьырҭ акатегориақәагьы зҭагылазаашьа уадаҩу. Ацхыраара 2000 мааҭ уи аӡәы изыҳәан, еидҵаны аҭаацәараҿы 15 000 еиҳамкәа иҟалоит, ҳапроект излаҳәо ала. Ари апрограмма инақәыршәаны иахьа уажәраанӡа ацхыраара роуан 1070-ҩык ауаа. Даҽа 1000 мааҭ анацҳҵа, ҳаԥхьаҟатәи ашықәс ҳгозар, абри ҳапрограмма анагӡаразы 25 миллион инеиҳаны аԥара аҭаххоит. Октиабр 1 инаркны абри ашәара ҳалагоит. Аиҳабыра реилазаара иззааҭгылаз азҵаарақәа ируакуп аботаникатә баҳча иатәу адендрологиатә парк аҳәаақәа реиҭашьақәыргылара. Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, иахьазы иҟоу аҳәаақәа хьысҳауп, ахьчарагь даара иуадаҩхеит. Иҭацәу џьшьаны адгьылқәа аанызкыларц зҭаху ҟалеит, убри аҟынтә иаԥҵан аусутә гәыԥ. координатла ишьақәыргыланы аҳәаақәа иахьа иаԥҵаны абас иҟаҳҵеит. Ишыжәдыруа еиԥш, аҩныҵҟа, дендропарк аҩныҵҟа иҟоуп ҩ-участок. Акы адача, аҳәынҭқарратә дача ауправление зыхьӡу, апрезидент ихылаԥшра змоу, егьи аҩбатәи гостевой дом ҳәа изышьҭоу, аминистрцәа реилазаара зхылаԥшуа. Абарҭ иазгәаҭан дара ирыҵанакуа адгьылқәа, иахьгылоу хыбрақәа, егьи ирыҵанакуа адгьылқәа, урҭ дара ирзынханы иҟоуп, адендропарк иалаӡам. Насгьы адендропарк аҿы иҟоу аҷыдаратә хымҩаԥгара уаҵәҟьа дара рҿгьы иҟаӡам. Убри аҟынтә еиҿыбааны абас амҩақәа, егьырҭ акоммуникациақәа рбараҿы еицырбо абас иҟоуп. Аха ара зегь раасҭа апроблема лҵшәа бзиа зманы ҳанисыԥхьаӡо, абри аҳәаақәа рышьақәыргылароуп. Асовет мчра аныҟаз иаԥҵан 52 гектар ыҟоуп ҳәан. Ҳара имҩаԥаҳгаз аусура ала, аԥыза-министргьы дақәшаҳаҭхеит, аҩадатәи аганахьала иҟоуп убрыџь аҭыԥқәак, ҵиаалагьы иубарҭоуп абри асубтропикатә ҟазшьа змоу аҵиаақәа ишрызҳауа убри аҟынтәи, уаагьы имаҷӡам адгьылқәа, уи адгьылқәагьы арахь адендропарк иаҵанакуа шьақәҳаргылеит. Убри аҟынтәи иахьа адендропарк иаҵанакуа адгьылқәа 64 гектар инацны абас иҟоуп. Аиҳабыра реилазаара ирыдыркылаз ируакуп аҳәаанырцә иахырго илыԥшааху аҵиаақәа рзы ақәҵара. Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, уи ҳтәылаҿы иаҭахеижьҭеи акрааҵуеит. Ҳауаажәлар аевкалипт ԥҟаны, амахәқәа ԥҟаны, аҳәаа иахганы аҭира, аха уи ишьақәыргылатәуп ҟазшьа ҷыдақәак рыҭаны. Мамзар аҵла унадгыланы уара иуҭоумҳаит, уара иумааӡеит, унадгыланы ашьапы ԥханы илкажьны абыӷьқәа, амахәқәа ҿыхны иуго, убри ҟамларц азыҳәан, аинициативала ҳаргьы ҳақәгылан иаҳҳәахьан, иагьыҟаҳҵеит проект, абыржәы ҳадаҳкылаз, агара азин рымазаат апитомникқәа еиҿкааны измоу. Абас алкаа ҟаҵоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә статистикатә еилаки Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭеи 2025–2027 шықәсқәа рзы еицымҩаԥыргаран иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рыплан апроект рыдыркылеит. Аҩганк рыбжьара анапаҵаҩра мҩаԥыргоит хышықәса рахь знык. Сынтәа уи мҩаԥысуеит Аԥсны. Иарбахоит 14 зҵаара. Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа, служба ҳәа иашьҭоуп уа, Росстат, абри Аԥсны аназхарҵа аахижьҭеи 2009 шықәса инаркны, абарҭ есхышықәса абри рзы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵоит, абри ҳа ҳсистемаҿы, астатистикаҿы, ВВП ҳәа иашьҭоуп урысшәала, аԥсышәала, ааглыхратә еизаку арбага, абри Аԥсны ҳара 2009 шықәса рынахысоуп аихшьаалақәа ҟаҳҵо ҳалагеижьҭеи, аха заҟа инарҭбаан, заҟа иҵаулан, заҟа еизганы иҟаҳҵо, уи ҳара ҳусоуп, ҳа ҳаҿоуп. Аха абри ҳа ҳзы иҟаҳҵошәа, аиҿырԥшразы абри атәым ҳәынҭқаррақәа, адунеи жәларбжьаратә ҳәынҭқаррақәа ирымоу убри аҩыза арбагақәа ҳзеидкылаӡом. Уи ҵаҵӷәыс ҩбагьы амоуп, дара ҳхарымҵаӡац уи акы, егьирахь, ҳара ҳаԥхьаӡашьа, ҳара ҳметодика, ари жәларбжьаратәи рметодика, Урыстәыла рхы иадырхәо аметодика алоуп ҳшаҿу. Абыржә сынтәа 24 шықәсазы абарҭ атауарқәа, ахәатәқәа, афатә, ажәтә уҳәа зегьы рыхәԥса изыԥсоу абри напышьашәала еизаҳгоит, аиаша шәасҳәап, аха убри сынтәа иҟаҳҵо ҽааны абри 24 шықәса рзы иаҳаԥхьаӡо аҩныҵҟатәи аалыҵ еизакны, ВВП, еиҿарԥшны иҟаҳҵартә еиԥш абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҳҵароуп. Иааизакны амш хәаԥштәаҿ иқәгылан 14 зҵаара, урҭ зегьы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи 14-тәи абжьаратә школ аҿы акласс уадақәеи ашкол ахыби абаҩрҵәыратә зали реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Уи азы Аҟәа ақалақь абиуџьет аҟынтәи иазужьын аԥара. Иахьазы аусурақәа рыхәҭак хыркәшоуп, аха иҟоуп макьана зынагӡара иаҿугьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс Аҟәатәи 14-тәи абжьаратә школ аҿы шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Араҟа аҵара рҵоит 500-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Аспорт зал аҿы ахәыҷқәа рҽазыҟарҵартә еиԥш алшара ыҟамызт, амш аныбзиаз абаҩрҵәыра аурокқәа адәахьы акәын иахьымҩаԥыргоз. Уажәы аусурақәа ирҿуп, адашьма ԥсахуп, аҽеилыхырҭа, аҽыкәабарҭа уҳәа ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәан аҟаҵара иаҿуп. Уи инаҷыдангьы ари аспорт зал ахархәара азухоит актә зал аҳасабалагьы. Уи аиҭашьақәыргыларазы атәыла ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәан, Аҟәа ақалақь абиуџьет аҟынтәи иазоужьын аԥара. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, макьаназы ауадаҩрақәа ҳәа акгьы рымам, аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп мызки бжаки иалагӡаны. 10-бран рзы инаркны ицоит аусурақәа, иара убас сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа даараӡа уи еигәырӷьоит, ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп убри абаҩрҵәыра азал. Ҳара адуцәагьы ҳазыԥшуп, абаҩрҵәыра азал имҩаԥысуеит, сгәы иаанагоит, иара инагӡахап ҳәагьы. Иара убасгьы ашкол ахыбра ҿыц иԥсахын, аха аргылаҩцәа аусурақәа мҩаԥыргонаҵы иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны акласстә уадақәа быжьба аӡы рыҩналеит. Убри иахҟьаны ашәқәа, аԥенџьырқәа, адашьма рыԥсахит, аҭӡамц ҿыц иршәит. Уи азы ақалақь абиуџьет аҟынтәи иазоужьын аԥара. Аргылаҩцәа ирҳәоит русура ахәҭак ахыркәшарахь ишнеихьоу, иаанхаз афымца аиҿкаара шакәу. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ҳара ҳзы краҵанакуеит ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Зегьы ахыркәшарахь инеихьаз ыҟоуп, инеиуагьы ыҟоуп, аԥенџьырқәагьы рыԥсахит иара убарҭ акабинетқәа рҿы, иара убас акондиционерқәагьы иааргеит, шьҭа икнарҳахьеит, икнарҳауеит џьара. Ажәакала, абри аҩыза аҭагылазаашьа бзиа, амҩа бзиа ҳақәуп. Ҳашкол аҿы ахәыҷқәа аҵара иазҿлымҳауп, аспорт иазҿлымҳауп, арҵаҩцәа рыла зегьы ҳаиқәшәоуп, ҳара ҳус ҳнапы злаку аҵаҩцәа аҵара адырра, рдырра аизырҳара, рааӡара, хымԥадатәиаз иахьатәи ҳаамҭазы ҳҭагылазаашьа, аҩнуҵҟатәи аҭагылазаашьагьы, убригьы ахадара, ақалақь ахадарагьы ҳацхрааит, зегьы ҳацхраауеит, убарҭ зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳара арҵаҩцәа ҳахьӡала, ҳара ҳашкол ахьӡала. Иара убас ҳара ара дҳамоуп адепутат, иара уи ҳҵаҩы иакәын, ари ашкол аушьҭымҭа иоуп, Ашуба Алаша. Убри еснагьгьы ацхыраара ҳаиҭоит, еснагьгьы дҳадгылоуп. Еиуеиԥшым ацхыраарақәа иара ашықәс ҿыц аныҳәоума, еиуеиԥшым аныҳәақәа рзыҳәан ахәыҷқәа еснагьгьы ҳамҭала иҩычоит. Акласстә уадақәа лашаӡа уанааҩналалак, даҽа гәалаҟазаарак уоуеит. Иахьа ҳашкол аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара ахьаиуз ҳара ҳзы гәадуроуп, рҳәоит ашкол анапхгара. Фатима Гергиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шықәсык аԥхьа излагаз Гагратәи адәыӷба аанкыларҭа абааҭа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Ашьаҟа ауаа рымҩа дырҿыцит, афымца мҩангагақәа рыԥсахит, атәарҭақәеи агәаԥсамҭа аԥсарҭақәеи шьақәыргылоуп. Аҭоурыхтә дәыӷба астанциа еиҭашьақәыргылоуп Аԥсны анхамҩа амчала. Уи иақәхарџьын 23 миллион мааҭ рҟынӡа. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭалоит мрагыларантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, ҿырԥшылатәи ҳауа цәаакыра 20% ыҟоуп. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡаны илаҟәхоит. Ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, адыд мацәыс ҟаларгьы ҟалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 25 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 15 градус рҟынӡа, уахынла 20 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа, ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, 16 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, 15 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аԥшаласрагь маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Очамчыра иахьаҵанакуа, ҽынла 25 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа, ҽынла 15 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Тҟәарчал ҽынла 15 градус, уахынла 19 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Гал иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҽынла 16 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аԥшаласрагь маншәалоуп. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 19 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, амш бзиахоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҽынла 15 градус, уахынла 19 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 15 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа. Аԥшаласра 3-4 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара ишыҟац еиԥш иаанхоит 26 градус рҟынӡа. Аҳауа ацәаакыра 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.